ya. Juga saya cek dulu dalamnya. Baik Ibu, saya akan gunakan ketik supaya sekret yang ada di dalam pengalaman ini bisa keluar. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Di sini dulu nggak sih? Nah, jadi aja. Baik Bu, izin yang masukkan ya. 1, 2. Assalamualaikum Bu. Saya akan memasarkan supaya bagaimana ya Pada ini saya melakukan pergantian infus karena itu sudah habis ya Bu. Salah. Ini kamu tahu. Ada. Tunggu. Saya minum air hangat dulu ya. Baik, Ibu akan mengikuti instruksi saya. Pertama, Ibu tarik nafas secara perlahan. Tarik nafas dari hidung, keluarkan dari mulut. Keluarkan dari mulut. Oke, tarik nafas lagi, kemudian ditahan. Tarik nafas 5 detik. Nanti Ibu bantukan langsung keluarkan ya. Baik. Baik Ibu, apakah sudah enakan? Sudah selesai ya Ibu. Baik, untuk efektif ini sudah selesai. Nanti jika ada kendala atau butuh bantuan, bisa mencari kami segera atau keluarga bisa memanggil saya di ruang perawat. Oke, terima kasih ya. Terima kasih.